pitih, Mak. Mamak ndak mintak dah. Dak ado nak sogok-sogok. Biaso Mamak kalau nak pitih copek, Mak. Tos, mati, Pak. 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 Apo, Cang? Aso bana kancang dek pitih. Lai tantu dek ang, kalau dak ado pitih dak makan ang doh. Bali samba, bali samba, bali samba, bali sabun, bali sabun, bali ikan makan. Lai jaleh dek ang, itu pakai pitih neh. Itu kan samo jo pitih tu, Mak. Dak pitih dak makan ang doh. Makan kingong teh. Tapi Amak tenggen ka tensi, ka tensi, ka tensi taruih. Liak nak urang tu, Mak, tetangga tu, Mak. Bah, elok-elok je nyo suruah main deh. Sudah main nyo boleh paket deh. Inyo kayo awak bangsat lai jaleh dek ang. Awak je lai jaleh dek ang bangsat. Punyo oto lai, punyo onda lai. Tengok Amak, awak miskin tapi ado oto, ado onda, mano ado, Mak? Kena lah. Tapi ko deh, Mak. Bodoh amat tanju, pek lah. Kalau kalah, Mak, baliak, Mak. Let's go together and get together.